Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш номерлӗ спорт шкулӗнче паян та юсав пырать. Ӗҫ вӑхӑтӗнче мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма тивет? Тахҫантанпах кӗтнӗ бассейн хӑҫан ӗҫлеме тытӑнать-ши? Ҫак ыйтусен хуравне тупма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Йывӑр тиевлӗ машинӑсем курӑнаҫҫӗ, кранпа ҫӳлти хута материалсем хӑпартаҫҫӗ. Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш номерлӗ спорт шкулӗнче юсав пырать. Ҫак спортивнӑй школӑна икӗ этапа уйӑрнӑ. Пӗрремӗш этапӗнче 25 метровый бассейн и гостиничный комплекс. Ку гостиничный комплексӗнче инвалидсене валли доступ лайӑхлатса параҫ. Лифтсем пулаҫ, пандус йӗркелесе параҫ. Этот, вӗсен ҫантанах пысӑк бассейна кӗме пулаҫ. Спортивный залсене доступ пулать. Объектри ӗҫсем малтанхи графикрен юлса пыраҫҫӗ. Лав вырӑнтан чӑрмавлӑ тапраннин сӑлтавӗ – проектпа смета докуменчӗсенче нумай ӗҫе шута илменни. Ҫавна май ҫивӗч ыйту та нумайланнӑ. Пӗрремӗш проект тунӑ чухне 13 ҫулта проектне туса кӑларнӑ. Ун чухне нормӑсем халь кӑҫал ылмашӑнчӗҫ вӗсем. Ҫавӑнпа ҫӗнӗрен проект тумалла. Проектировщиксене ылмаштарчӗҫ. Халь ҫӗнӗ проектировщик, ҫӗнӗ экспертиза тухать. Экспертиза тухнӑ хыҫҫӑн те пӗтӗм норматив халь ылмашӑннӑ. Ҫавӑнпа вӑхӑт тӑсӑлчӗ пирӗн. Паян строительсем тӳрех тӑватӑ блокра тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑватӑ заллӑ ҫуртра ҫивитти тӑваҫҫӗ, ҫул ҫӳремелли хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ, ӑшӑ тытӑмӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Кӗмелли те вырӑнта та тумалли нумай. Бассейнра та плитка ҫыпӑҫтармалла, штукатурка ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Сӑмах май, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑҫал Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура та ку объект пирки аса илнӗччӗ. Строительство ӗҫӗсене кунта 2022-мӗш ҫул вӗҫне пӗтермелли пирки каланӑччӗ вӑл. Хальхи вӑхӑтра шалтине отделка тӑваҫҫӗ, вентиляци тӑваҫҫӗ, сантехника тӑваҫҫӗ, электриксем ӗҫлеҫҫӗ, каменщиксем ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫсем хал-хал пыраҫҫӗ. Графикран юлмастпӑр, тӑрӑшатпӑр. Кӑҫал пӗтересшӗн эпир. Ҫапли ҫапла та, анчах Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш номерлӗ спорт шкулӗ ачасене йышӑниччен строительсен пайтах тар кӑларма тивӗ. Шаннӑ кайӑк йӑвара пулӗ е ҫук – вӑхӑт кӑтартӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Дюкина, Бахтияр Велиев.